Y cwestiwn cyntaf yw, a yw'n syniad dda i adael Ewrop yn ei beidio? Credaf nid yw'n syniad dda adael Ewrop, oherwydd da ni'n gwlad annibynnol, felly mae angen i ni gael cysylltiad â'r Ewrop. Dwi'n meddwl fos o'n well i ni i aros yn Ewrop, oherwydd fos o'n effeithio ni'n economaidd yn gyntaf, ond yn mwy na hynny, fos o hefyd yn achos i mae yna lot o heddwch yn Ewrop ar y funud, a dwi'n meddwl mae hynny i lawr i'r EU yn bennaf. Wedyn, efo ISIS a pethau fel yna, fel mwy a mwy yn y cyhoedd, dwi'n meddwl fysa mynd yn independent yn bygwth ni ein security. Dwi'n meddwl dylai bod ni'n aros yn Ewrop, achos dylai bod gwledydd yn aros efo'i gilydd a ddim yn mynd ar wahân. A os ydych yn lot o straffaith i adael. Creaf bod o'n syniad da gadael yr EU, gallwn ni rheoli dynion i hynny. Ac hefyd agwedd i fyny at 55 miliwn y dydd. Ar hyn o bryd, mae'r oedran pleidleisio 18. Ydych chi'n meddwl dylai oedran disgyn os ydych i ba oed? Credu mae'n dda yn adael yn 18, ond os bydd y oed yn disgyn i fel tuas 17, mae angen i bawb cael addysg ar gyfer pleidleisio a beth i wneud, a beth ddylen nhw wneud. Ie, dwi'n meddwl dylse fod ddisgyn i ryw 16 oed fel yn y Refferendwm yn yr Alban. Oherwydd, os ydych chi'n edrych ar y pethau ydych chi'n medru wneud am 16 mlwydd oed, mae fel mynd i'r fyddin ac gadael yr ysgol. Dwi'n meddwl hefyd fysa'n rhoi mwy o diddordeb i pobl 16 i fynd i fewn i gwleidyddiaeth pethau fel yna. Dwi'n meddwl dylai bod o'n disgyn i 16, oherwydd mi fydd yr cyfreithiau yn effeithio bobl sy'n 16 oed, oherwydd bod nhw'n mynd mewn i addysg uwch felly. Ond os dyn nhw fengach na 16, dyn nhw ddim rili wedi digon. So 16 ydy'r limit, dwi'n meddwl. Na, dylem ni cynnyddu'r oedran pleidleisio i 21, oherwydd mae yna llawer o bobl anaeddfed 18 sy'n ddim yn cymryd mantais o'r pleidlais.